Caanṭha kan serpiaktu kan Pathian a hmasa bik ah min thianghlim thangṭhat ko seh. Tuchun tuzan lei caan ah Pathian thangṭhat ding ah rak rami Pathian fanu fapa nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Pathian cungah kan i lawm hringhran. Tunai ah siapa nih chim cang bantuk khan zarh fatin te hika ah lawng lo tein Pathian kan thangṭhat hna i a sunglawi taktak mi caan Bawipa nih a kan serpiakmi kan hmuh tikah hi vialte hi Khrihfabu i pastor rianṭuan khawhnak a si lo i Khrihfa upa rianṭuan khawhnak zong a si lo i kan Pathian liolio nih a kan pekmi caan le nikhua si caah kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa thangṭhatnak ni ah minung tampi atu ah hin kanmah Khrihfabu lila zarhpini caan ah thangṭhatnak hika hin zei kan ti le cu live in an thlah ko na tein a zoh lomi zong kan um ṭhiamṭhiam. Cun kanmah duhnak paoh ah kan kal i kan a ṭhu dirmi minung tampi kan um. Cheukhat cu hika hmaite ah ṭhu in Pathian bia a ngaimi zong an um ve ṭhiamṭhiam. Tuzan lei caan ah hin zeidah ka chim duh ti ahcun cu bantukin kan nunnak kanmah duhning in a kal ciomi a cawlcang ciomi kan si caah a biapi tukmi caan ah kan um cang ti hi tuzan lei caan ah hin a thar tein kan theih ṭhan nakhnga ding caah biahmaiṭhi ah chim ka duh. Tuchun i na hmanmi caan hi thaizing ah ka hman ṭhan khawh lai ti i ruat hlah. Tuchun i kan hmanmi caan hi thaizing ah ka hman ṭhan khawh lai ti hi ahohmanh nih kan i ruah khawhmi si lo. Ṭha tein ruat hna sar tuchun hi nihin ni hi a ṭha bik in kan hman ding caan hi a si cang ti hi tuzan lei caan ah biahmaiṭhi te ah chim ka vun duh. Nizan ah CE kong tlawmpal te ka vun chim ve lai i CE hi department pakhat kan si ve. Tuchun ah hin hika Pathian thangṭhatnak hmunhma ka nau le an rak an i tel kho lo. Zei ruang dah an i tel khawh lo ti ahcun kan fale tete Pathian bia in cawnpiak in timhlamhnak nganpi ngeih bu tein thlacam bu tein CE ah caan an hmang ve. Misurhang kan ei lio caan zong ah an ei kho lo. Mah tluk in caan aa pe ve i a caan a pe Pathian pehtlaih bu tein CE a kan cawnpiaktu ka nau le te an si. Nizan ah kan vak. Bethel sang ah kan vak na i nu le pa kan in hmuh hna tikah thazaang nan kan pek te kan i lawm tuk ve. Ka nau le te nih an chimmi cu aw nu le pa an i lawm tuk an ti an i lawm tuk ve ma kha. Zeitiang dah an phak timi tu cu anmah zong zalong tein CE cawnpiaknak theih a duhmi kan um sual si ahcun appointment tuah khawh an si. Zeitluk tiang na kan fale hi an cawnpiak ve hna ti theih nan duh si ahcun ṭha tein appointment lak in kan fa siasiam ah te len khawh an si. Nizan kan vak i kan i a nuam ngai. Kan fale inn kip te ah kan luh hnawh hna tikah zeihmanh kan pek khawhmi hna um lo, kan chimpiak thiammi hna zong um lo. Asinatein siasiamah te nih hin kan fale te hi kan dawt ko hna, thlarau lei i Bawipa lei an phak ve khawh nak hnga ding cah tiin biatak tein nau le tete zuamnak in a kal vemi kan si ti hi tuchun caan ah siasiamah te kong ah a tawi tein vun chim ka duh. Nizan ah kan vak i nu le pa tampi inn ah nan rak um i kan fale te nan rak kan hngah tikah kan i lawm tuk. Cu bantukin hmaizarh ah Zion sang ah kan vak ṭhan lai i kan vahmi hi thil peknak kong ah a si lo. Zei kong hmanh ah a si lo. Aw siasiamah te nih hin bawi an kan dawt ve ko ti hi kan hmu hna si law bia kan chim hi ngai ve hna si law bia kan chim hi an theih ve khawh nak hnga ding caah ti ruahchannak nganpi in kannih zong kan fale te len kan i thawhmi si ti nan kan theihpiak thiam dingah vun nolh chih ka duh i hmaizarh hi Zion sang ah kan kal lai. Cun zarhnawl hi Kanan sang ah kan kal lai. Cun thawng kan thanh ti lo sual ah zarhnawl ṭhan khi Bethlehem sang ah kan kal lai. I a donghnak zarh tu hi sinatein um piak khawh rak kan zuam hram mu lawng. A um kho lomi tete. a si khawh cun zarh khat caan kan pek rih hna lai, kan leng ṭhan hna lai tiah kan i tim i cucu kan i timhnak te cu tunai ah thawngthanhtu nih a thanh cang ko na te khan fiang deuh te nu le pa zong nih siasiama te thazaang rak kan pek piak hna u ti hi chim ka duh. Zeitin na kan pek khawh hna lai, zeitin na kan pek hna lai tiah cun na kal i bia tampi na chimmi nakin na vanu na vapa tete kha sii cawnpiaknak ding caah an kal duhnak hnga ding ca tu ah khan thazaang kan pek piak hna u law ka nau le tete nih hin biatak tein rawl zong an ul ve i thla an cam ve i Pathian bia hi an chim ve hna timi te hi theih bu tein thazaang rak kan pek piak hna u ti hi tuzan lei caan ah ka nau le te kong ah khan biahmai ṭhi bantuk tein vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun kan tlamtlin lonak tampi um ve lai, kan chambaunak tampi um ve lai. Hika tein tu tutan zongah thawngthanh ka duh cia. Zei ruangah tiah cun nu le pa hi kei Sunday school zohkhenhtu ka si ve caah nu le pa tam deuh cu kam khat lei in kan chim si ahcun chuah caan ah chuah loin chimrel a tammi kan um. Chuah caan ah chuah loin chimrel a tammi kan um. Cucaah cun nu le pa i tonnak kan timi kha thil dang ah si lo. Nu le pa le siasiama te pehtlaihnak ṭha tein um selaw. Cun kan fanu kan fapa hna he kan i chim kan i cawnpiak tik zongah hi nih hin tampi a bawmh hna lai timi ruahchannak ngei in hmunkhat te rianṭuanṭi kan duh caah nu le pa le siasiama te tonnak zong kha kan tuahmi a si. Cucaah cun hika hin zaangfah kan nawl ko hna. A lenglei in ceih sawsawh in ceih ti loin November thla a sau rih ko na tein atu in rak kan theihpiak cio timi kha a te sei deuh tein vun chim ka duhmi cu kha caan ah khan na chim duhmi ṭha tein na kan chim lai i cun si hna seh ti na duhmi te kha na kan chim lai. Kannih cu nu le pa aw an ngaimi kan si. Nan fale khi kanmah duh paoh in kan tuah kho hna lo. Nu le pa nih e kha ka vanu ka va tiah nan ti nan aw an ngeih bu tein kannih cu kalmi kan si caah nu le pa zong kha caan ah khan thazaang rak kan pe u law inn khat fanu vapa a ngeimi Sunday school ngakchia tete a ngeimi paoh senior pra khindi in senior tiang nu le pa kan dihlak in kan chuah khawh nak hnga ding ca atu hrimhrim tein kan sawm cia hna ti kha thawngthanh chih ka van duhmi a si. Cucaah cun ka nau le tete hi zaangfahnak tein thazaang rak kan pek piak hna u. An thachiatnak caah rak kan tipiak sawh hlah u. Thathawhnak hnga ding ca tu hin tampi thazaang pekmi a pek an hau caah mah te kha tuzan le caan ah hin CE ka nau le te kong he pehtlaih in thawngthanh ka vun duhmi si. Cucaah cun hmailei ah hmailei kar kan hlannak ding tampi um rih. Cu chungah cun CE zong department pakhat a si ve caah cu a sinak chung te cun thazaang kan chuah i rian kan ṭuan khawh chinchin nak hnga ding caah hin thla zong rak kan cam thla kan campiak mi zong nan um caah kan i lawm tuk. Thla tampin fakpin rak kan campiak chinchin u. Pathian bia phuan ding an ngaih chinchin i Pathian bia tak an phuannak ah kan fale te zong biatak ah an i ṭhangh ve khawhnak hnga ding caah Pathian sinah thlacamnak kha rak kan ngaihpiak chih u timte kha thlacam cah buin vun chim ka duhmi a si. Tuzan lei hi kei hi thawngṭha hika hmunhma pulpit ah ka dir lonak a sau. Zei ruangah tiah cun ka nau le te sinah ka um peng. Ka nau le zeitindah an cawlcang an ṭhutdir tim te kha zoh pah bu tein an sin te ah ka um peng i tuzan le thawngṭha chim caan a vun phak tikah chikkhat cu ka tha zong ther pah. Zei ruang ti cun pulpit cung kan kai lo nak sa te kan ka tha na vun ther pah mi lo i sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka ṭanpi lai i Bawipa nih a ka umpi lai timi hi ka zumh i hika te ah ka thinlung ah um ve mi Bawipa bia ka nunnak chung te um ve mi te kha tuzan lei caan ah nan sinah chim kaa timhmi thawngṭha bia pakhatnak kha keimah nih ka rak rel ko hna lai i a pakhatnak bik ah Hebrew ngan 12, Hebrew ngan 12 caang khatnak, caang khatnak kha ka rak rel lai. Hebrew ngan 12 caang khatnak. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tete bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kanmah i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Voikhat ka nolh ṭhan rih lai. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u selaw kan hmai i chiahpiakmi chiahmi tlik zuamnak ah khan i zuam u sih. Cun a pahnihnak ah Micah Micah a ngan pasarih a hme pasarihnak khan pasarih le pariat kha ka rak rel ṭhan lai. Micah a ngan pasarih a hme pasarih le pariat. Sihmanhsehlaw kei cu Bawipa kha ka kawl lai. Ka khamhtu Pathian cu ka hngah lai. Ka Pathian nih cun a ka theih lai. Maw ka ral hna, ka cungah nan diriam hlah u. Ka tlu cang, sihmanhsehlaw ka tho ṭhan lai. Atu cu muihnak chungah ka um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ceunak a ka pek lai. Atu cu muihnak chungah ka um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ceunak a ka pek lai. A pathumnak ah Johan a ngan pakhat a hme pakul le pakua nak kha ka rel ṭhan lai. Johan a ngan pakhat a hme pakul le pakua. A thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmuh i zohhmanh u, Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu khi Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi a Pathian thluachuah pe cangtu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian sinah thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian, tuzan lei a sunglawi tukmi caan chungah ka pa na bia thiang ngai kho ding le chim kho ding in tik le cu caan na kan serpiak cang caah ka pa tu caan ah hin nangmah tel loin hmu le ka lei dang in kau sawsawh mi hi ka pa sullam pakhat hmanh a ngeih lo caah Thiang Thlarau ka bawm law tuchun caan ah a rami Pathian fanu na fanu na fapa vialte hna sinah Bawipa chimpuan in ummi bia in Bawipa ka Pathian nangmah sinah lawmnak an mu i Bawipa thazaang an ngah ṭhan khawh nak hnga an nun ah Bawipa ka Pathian a thar in nangmah bia cu Bawipa nun ṭhan khawh nak hnga ding caah keimah nih cun Bawipa ka chim kho dih lai lo, ka rel thiam dih lai lo, sihmanhsehlaw a nunter ṭha a nunter tawntu Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim tuchun caan ah Bawipa nangmah cawcang ding Bawipa nangmah kan sawm. A ratu vialte hna an nunnak chungah Thiang Thlarau nangmah nih bia chim na law tuchun caan ah Bawipa nangmah sinah ruahchannak he an rat bun tuk tein an kir tikah lawmnak he an kir ve khawh nak hnga ding caah tu le zanlei caan ah Bawipa program na kan serpiak mi le na bia kan phuan hnga ding mi le kan nunnak hi na sunparnak hnga ding caah na kut thianghlim ah chan in Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan lei caan ah hin Pathian bia a tlangpi in chim ka duhmi cu zohhmanh u, Pathian tuufa ti a si lai. Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufa zoh u timi kha tuzan lei caan ah Pathian bia kan chim hna lai. Kan Bible nih tunai ah a kan cawnpiak bantukin zoh u tiah a timi hi thil dang zoh u a kan ti lo. Tuchun caan ah hin rianṭuantu upa hna, pastor hna hi zoh hna u a ti lo. Khrihfa upa hna hi zoh hna u a ti lo. Na innchungkhar harsatnak vialte kha zoh u a ti lo. Na buainak vialte kha zoh law a ti lo. Tuchun caan ah ahohmanh na pawng na kam na hawi le na kom zong kha zoh u a ti lo. Zoh u a timi pakhat cu Jesuh Khrih lawnglawng kha zoh u tiah Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Kan zoh dingmi hi Jesuh lawnglawng kan zoh dingmi a si. Jesuh lawnglawng kan zoh dingah Bible bia nih a kan cawnpiakmi a si caah Jesuh cu kan zei a si tiah cun Jesuh cu nunnak a kan petu a si pinah daihnak a kan petu zong a si, damnak a kan petu zong a si, luatnak a kan petu zong a si. Cu ruangah cun Jesuh Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu midang thil dang zoh loin Jesuh lawnglawng hi zoh tuah u, Pathian tuufa khi tiah Johan nih Jesuh Khrih tipil a pek lio ah khan a rak chimnak, a sullam cu a si. Tuzan lei zan ah hin thil dang vialte kha zo loin Jesuh ah hin an mit um selaw, damnak hmu hna selaw, luatnak hmu hna selaw, a daihnak hmu hna seh ti kha Pathian bia nih a rak i timh taktakmi a si. Khrihfa kan si tuzan lei caan ah. Khrihfa kan si Jesuh kan zohnak ah hin kan dam taktak maw? Jesuh kan zohnak ah Jesuh kan zohnak ah hin kan i dampi taktak maw? Khrihfa cu kan si cio ko. Asinain Jesuh kan zumhnak chungah kan dampi ṭung lo a si si ahcun tuzan le cun kan sinak kan zumhmi chungah hin kan fiang deuh lo tinak a si hnga. Cu ruang cu kan zohmi pa kan zumhmi pa ah hin a tlingmi um dih caah tuzan lei caan ah kan dam taktak maw? Kan luat taktak maw? Kan hna ngam taktak maw? Ngaihthiamnak nun cu kan ngei taktak maw? Daihnak taktak cu kan ngei taktak maw? Tuzan lei caan ah hin ṭha tein a pakhatnak ah i ruat hna usih. Jesuh cu kan damnak a si ti kha Bible bia nih a kan cawnpiakmi si. Cu ruangah cun Jesuh Johan ngan pathum a me lei ruk lei sarih ah vawlei hi a dawt hringhran caah vapa ngeihchun te kha vawlei ah a rak thlah ee. Cucaah amah zummi vialte hna cu an nung lai tiah a ti. Cu vawlei Pathian vapa hi vawlei ah thlah seh biaceihtu ah a si lo. Biaceihtu ah rak thlahmi a si lo. Nunnak, damnak an hmuh nunnak duhdim an hmuhnak hnga ding caah vawlei ah hin rak thlah a si ee tiah Johan cakuat chungah kan hmuh. Tuzan lei caan ah hin kan damnak taktak kan nunnak taktak cu Jesuh a si. Nangmah le keimah caah a rat taktaknak hi Jesuh a si ti kan hna in kan theih bantuk khan a tak in kan nunnak ah kan i lak lo si ahcun tuzan lei caan ah hin kan dampi kho lai lo, kan i lawmpi kho lai lo. Ka pawng ka kam ka innchungkhar ka harsatnak vialte ka zoh lai i ka pawng ka kam ka rian ka rian ka ṭuannak vialte ka zoh lai i Pathian rian ka ṭuannak zong ka zoh lai i minung lei in ka harsatnak ka buainak vialte ka zoh lai i cu damnak taktak cu ka nunnak ah um taktak ṭung lo si ahcun tuzan lei caan ah hin a tlingmi nunnak damnak a co taktakmi cu kan si hrim lai lo ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Hika hin pakhat an chimmi ka theih ve mi pakhat cu zei a si tiah cun Spurgeon hi thawngṭha chimtu minthang taktak a si. Cu Spurgeon a piantharnak kong an chim tikah khuaruahhar ngai simi cu zei a si tiah cun voikhat cu ruahsur lah ah a va vak i mah cun ruah sur tuk cang caah khan biakinn pakhat chungah a va lut i mah le cun biakinn khi a kil lei te khan a va ṭhu i i dawrnak ding ca chikkhat a va luhnak khi si. Cu ahcun thawngṭha chimtu pa nih cun thatho ngai tein thawngṭha kha a chim i Isaiah 45 a me 22 chung bia vawlei mi vialte hna Bawipa lei ah cun i mer tuah u tiah a ti. Cu lio cun a ki ummi tlangval pa te zong kha vawlei Bawipa lei i mer cang tuah, Bawipa lei i mer ve tuah tiah a vun chim tikah cu nan i mer si ahcun nunnak nan hmuh lai ti kha a chim tikah Spurgeon thinlung ah cu nih cu bia pakhat te nih cun Bawipa hmai ah cun kun u law Bawipa lei ah cun i mer tuah u timi kaa khat te nih cun Spurgeon a lung kha a lungthin vialte kha khekkuai in aw ziah tiah a ti. Cuka zawn i biakinn i i dawrnak i chikkhat ruah sur i i dawrnak hmun ma te cun Pathian nih an i tonnak kha Spurgeon nunnak chungah hmuh si. Cucu a piantharnak si. Cu lawng cu si lo vawlei ah khan rian a ṭuan ciammam i Pathian bia chim ciammam i Pathian bia chim i minthang taktak ah a chuak cang. Pathian nih vun cawisan tikah Pathian minthang taktak ah vun chuak i voikhat cu crusade kan tuah lai an ti. Hall nganpi pakhat chungah khan a hawile pahnih aa kalpi hna i zeidah tuah tiah cun hika hin thawngṭha ka chim tikah khika lei mi nih an thei kho hnga maw, khika lei nih an thei kho hnga maw tiah a hawile kha mic te hna ṭha ṭhimi atu bantuk i um lo tikah khan an thei kho hnga maw tiah san ding ah khan biakinn ah a hall ah cun an va kal i mah lio ah cun a va dir i pulpit cungah cun a dir i bia chimmi kha bia sawsawh chim ti lo, Atu hi bantukin hello hello ti bantukin kan chim i kha a chim ti loin Bible ca kha aa lak i atu i ka relmi Johan ngan pakhat a me pakul le pakua bia kha a rel i vawlei sualnak kalpitu Pathian tuufa khi zo tuah vawlei sualnak kalpitu Pathian tuufa khi tiah a ti. Cu lio cun a ki lei ṭhumi pa kha ka kawi a ṭha maw tiah a hal tikah a ṭha an theih lai an theih khawh lai ti kam khat lei van ṭhu ṭhan i cu ahcun mah Bible cacang ṭhiamṭhiam te kha sannak ding caah khan a rel i a kam lei ṭhumi pa cu na thei kho maw a fiang maw tiah a hal ṭhan tikah a a fiang an theih khawh lai a ṭha tuk tiah a ti. Cu mi pa i sannak ding caah a chimmi bia cu kum ruk a rauh hnuah zeidah chuak tiah cun cu pa cu Spurgeon he cun an i tong i zeidah ti tiah cun a ka pu nangmah hi ton kan duh tukmi si na ban kan tei ve hrim ko lai na cungin kaa lawm tuk timi kha a chim. Mah tikah cun Spurgeon nih ziah zeitin na si ma cu ah kan i kan thei bal lo ka pal sual cun rak ka ngaithiam lo kan thei bal lo aho dan na si na ka chim kho hnga maw tiah ti tikah cu mi pa te nih a chimmi cu crusade mah lio Crystal Palace i thawngṭha na chim lio hi ah khan a hrin ṭhan hmasa bik bak ka si lai tiah tin ani Spurgeon nih khin aa ruahnak ah khan crusade tuahnak chungah khan um rua tiah a ruah i aw sama tiah khan a tim asiahcun mah crusade lio khan na rak kai maw tiah a hal ṭhan ma mi pa te nih cun crusade na tuah lio khan ka kai lo ti ka kai lo sinatein na thawngṭha chimmi chungah a pakhatnak ah hrin ṭhan hmasa bik ka si tiah ti zeitin na si tiah hal tikah kha sannak ding ca na hawi le he nan rat lio ah khan ceiling cungah ka um te ceiling rem ding in ka rak ra i ceiling cungah ka um i mah lio ah cun zomanu vawlei sualnak ka kalpi tu khi a fiang maw tiah na rak ti lio ah khan Pathian thlarau ka lung ka thinlung chungah a vun lut i ka nunnak ah khan aw keimah caah maw Jesuh hi a rat timi kha ka nunnak ah kaa lak i mah nak thawng khan Pathian khamhnak ka co pinah atu tiang hi Pathian rian fel tein ka ṭuan e ti kha Spurgeon sinah khan a chim. A chim tikah aa lawm tuk ve Spurgeon kha ah suma ti a ti kha kha ban an i tlai. Ka chim duhmi cu zo a ti tikah tu cu tuni caan ah hin zo a ti tikah hin zi Spurgeon nih a chimmi bia cu kam khat ei chim si ahcun a ka in a va chim sawsawhmi sihmanhsehlaw Pathian bia tlang aupimi sihmanhsehlaw khi ka lei i a rak theimi pa nih khan zeitin a rak mu tiah zo a ti tikah Jesuh Khrih zo a ti tikah Jesuh Khrih a zo taktak tu hna nih damnak taktak an hmuh zia kha kha ka nunnak te khan hmuh khawh a si zia kha tuzan lei caan ah nan sinah chim ka duh ve. Cucaah zo a ti tikah na harsatnak lawng kha na zoh peng si ahcun na harsatnak chungah khan na tang ko lai. Jesuh bia na kan Pathian bia na kan cawnpiak mi cu zohmanh u Pathian tuufa khi tiah kan ti bantukin tuzan lei ca nangmah le keimah nih Jesuh kan zoh taktak lo a si si ahcun Jesuh hi kan zoh taktak lo si ahcun Jesuh a zoh taktak i damnak hmu taktak mi kan si lo si ahcun kan pawng kan kam kan innchungkhar khar kan rianṭuannak kan sining vialte chungin kan buai ko lai. Cu ruang cun zoh u a timi Jesuh hi kan zoh i kan dam ding kha a biapi ngaimi si ti kha pakhatnak ah vun langhter ka duhmi si. Khika khan Jesuh zohnak ding caah Jesuh a rat i zohnak ding caah khan Johan nih zei ruang ko ah dah ziah Jordan tiva kiangkuap hrawng hi nelrawn ṭhaṭha vialte hna kha zo tuah ma tluk ah dawmi hi tiah a ti ve hna lo ti. Ziah ma tluk in a ṭhami minung ma tluk in a tammi hna zoh tuah hna u hi vialte zoh tuah hna u tiah a dang thil kha kawhpiak loin Jesuh hi zoh tuah u a tinak a sullam hi zei dah si tiah cun Jesuh ah hin an zoh dih si ahcun an thlarau zong a dam lai i an taksa zong a dam lai i an thinlung zong a dam lai ti kha Johan nih Pathian fapa si kha fiang tuk in a hngalh caah cu Jesuh Khrih cu vawlei rianṭuan aa thawk hlan in zoh tuah u Pathian tuufa vawlei sualnak kalpi tu khi tiah a ti tikah kha an mit vialte kha Jesuh ah i fu dih seh ti kha Johan nih a rak duhmi kha a si. Tu cu tu ni caan ah hin Jesuh kan zohnak chungah Jesuh zoh dingin a kan phial bantukin nangmah le keimah zong voi tampi a Bible ca tu ah kan rel bantuk khan kan pawng kan kam ah dawntu tampi um. Jesuh hmuh khawh lo dingin a kan ṭemṭawntu tampi um. Jesuh hmuhnak ni ca kan daltu tampi an um. Jesuh hngalhnak ding caah kan daltu tampi a um. Sualnak kan ngeimi, kan thinlung, kan ruahnak, kan sinak, kan i kan lungpuamnak, kan lungkhonnak, kan i uanak, cun sualnak a dangdang thil tete maw tampi nih Pathian zohnak ding ca voi tampi a kan dawnh si. Zeiruang te cun cu vialte hna cu kan hmuh hna tikah Pathian zoh kho ti loin a kan dawnh tikah cun nifatin tein kan buai kan bai peng. Cucaah cun hika hin Pathian kan Jesuh Khrih kan zoh taktak lo si ahcun nangmah le keimah hi kan zoh taktak lo si ahcun vawlei ah buainak ah a ril sawmi le a ṭhu dir sawsawmi kan si sual lai ti phan um ngai mi si. Khrihfa kan si kan ti ṭung i Pathian ah Jesuh ah damnak taktak ah kan i ngaih ṭung lo a si si ahcun kan thaba sawh ko lo maw? Kan re thei sawh ko lo maw? Tuchun tuni caan ah hin a zohtu taktak hna cu an dam. Jesuh kan zoh i kan dam taktak nak hnga ding caah a pahnihnak ah a lettalam in ka vun chim ve tuah lai. Jesuh zoh lo cu thihnak a si, buainak a si ti hi ka vun chim ṭhan ah. Jesuh na zoh lo si ahcun thihnak zong a si, buainak zong a si. Mathai ngan 14 chungah kan hmuhmi cu zei a si tiah cun Jesuh ti cung i a kalnak kha kan hmuh. Jesuh ti chungah kal tikah Jesuh nih a zultu pawl kha varal lei ah lawng in a kalter hna i amah lawng kha kam khat lei ah a dir. A um tangta. Cu ahcun zanlei sang a vun chuah hnuah khan khua vun mui ah khan anih Jesuh cu an sinah cun ti cung in a kal thluahmah. A lang in an rak hmuh tikah mithla maw singha zeidah singa an ti, an ṭih tuk, an thinphang e ti. Cu lio ah cun Jesuh nih e nan thinphang hlah u, keimah dakaw ka si cu, keimah dakaw ka si cu tiah a ti hna tikah cu lio cun Peter nih zeitin a ti tiah cun Peter nih cun zeitin a ti tiah Bawipa nangmah na si taktak si ahcun ti cung i kal khawhnak ka pe ve tiah a ti. Nangmah na si taktak si ahcun ti cung i kal khawhnak rak ka pe ve law tiah ti tikah Jesuh nih a rak ra ve, ra ra ngat tiah ti. A ko ve tikah Peter nih cun zeidah si tiah cun Jesuh ka a zoh i ti cungah cun a kal ve ti kha Bible chungah kan hmuhmi si. Jesuh a zoh i ti chungah cun a kal ve ti kha Bible ca chung kan hmuh. Asinain zeidah um rih tiah cun kha ti cung i a kal cuahmah lio ah khan Peter nih khan zeidah van lei a zoh ti ah Jesuh a zoh paohpaoh ah khan ti cungah kal kho ko na tein tlawmpal ah thlichia ti le tho ciammam i thlichia ti le na vun hmu bak ahcun Peter cu ti chungah tlak hnih aa zai. Tu cu tuni caan ah Thiang Thlarau nih fiannak kan pe cio ko seh. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe cio ko seh. Jesuh a zoh lio ah ti cungah awsam te Jesuh kal bantukin kal kho ko. Sihmanhsehlaw a pawng ah ka mi thlichia ti let a vun hmuh bakin zei si Jesuh le ah khan a mitchia ti loin a pawng a kam a zoh tikah cu nih cun Peter kha ti chungah a tlakter deng ti kha Bible ca chung kan hmuh si. Tuchun tuni caan ah hin Jesuh kan zohnak hnga ding caah thlichia ti let in kan luat kho lai lo, thlichia ti let kan luat kho lai lo. Buainak bainak hi a zungzal in um lai. Na rianṭuannak zong ah na buai lai, kan buai lai. Cun kan innchungkhar kar zong kan buai lai. Nupi le va karlak zong kan buai lai. Fa le nu le pa karlak zong kan buai lai. Sihmanhsehlaw kha vialte hna kha mah nih ṭawan lakin Bawipa bia lei Bawipa lei zoh ti lo, Jesuh zoh ti loin kanmah kan buainak lei, kan innchungkhar kar kong le kan rianṭuannak kongkau lawng ti kha kan buaipi lengmang si si ahcun tuchun caan ah hin kan tla ve lai, kan buai ko lai. Jesuh a zoh lio ah ding tein a kal kho i Jesuh a mit ho nih ṭhen bak in ti chungah tlak hna sal ko kha. Tu chun ah hin Bible bia nih tampi a kan cawnpiak. Voikhat cu Mizo pa Mizo pa Mizo pa pakhat hi vei zatila atu i pastor te sang kan i ṭhen bantuk hin a sang kha a bia na zeilo ah a va ummi sarua kha kha hmun dang ah ummi si a sang kha a lang khan zeintele cu a sang tu cu zeintele cu a umnak mi hmun le a rianṭuannak mi kha aa dang toinak cun cu a sang cu va ve ding ah khan a kal i lampi ah cun ti varal ti tiva um ko mah tiva cun a lenglei pehnak ding caah khan ruah sur ciammam i khi lai lei cu kan theih ko kha lai le tlang ah ummi hna nih cun tiva i ti lian ciammam cu tiva khan aa le ti kha zoh ngam hmanh si lo cu mu kan mit kha kan lak lengmang cu kha bantuk khan a taktak bak in mi zopa cu a kal i cu varal lei cun a pat kho ti lo i a cungah hlei te hlei pakhat cu um na tein a kal ngam ti lo a kal ngam ti lo tikah a tanglei te zo papo le ti kha tin aa leh tikah khan a mit a phur i hlei cungah ka kal ngam ti lo chuak kho ti lo oh bawipa zia zeitin na si zeitin na ka chuak lai kir ma ka hauh cang tiah ti cu lio ah cun lungawṭawm in um cuahmah lio ah khan cu mi zopa cu van bantuk khi van lei khin cunglei kha zo law timi kha aw kha theih cunglei kha pastor pa cunglei khi zo tuah cunglei khi zo law tiah khan aw vun theih tikah khan cu pastor pa nih cun tia le cuahmah mi kha zoh ti loin hlei cungah cun a kal i cunglei cu zo i tanglei zo ti loin ding tein varal ah a chuak si cucu a tak ti si tu chu tu ni caan ah hin Thiang Thlarau nih fiannak an pe ko hna seh. Kan zomi pa hi kan zomi hi zeidah kan zo ti hi kan zomi pa hi zeidah si kan zomi hi zeidah si Bible bia nih cu Jesuh zo tiah ti Sualnak zungzal nunnak a kan pek lawng si loin vawlei zumnak in kar kan hlannak hrimhrim ah hin zumnak in kar kan hlannak hrimhrim ah hin Jesuh kan zo a si si ahcun a tanglei thil hi amah Bawipa lila nih a deihter peng ko ti hi tuzan lei cun a fiang hna usulaw a tak tein Jesuh lawnglawng ka zoh khawh nak hnga ding caah Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Na vanu na upa na kong ah na buai maw? Na pasal kong ah na buai maw? Na nupi kong ah ta na buai ve maw? Na rianṭuannak ah ta na buai maw? Vawlei ah buainak a dong lo. Voi tampi ahcun rianṭuan hi kam khat lei in kan chim si ahcun a har tuk ko. Pathian rianṭuannak taktak man ah lungdong caan tampi um. Ngaihchia taktak in um caan tampi um ve. Phundang in ka ruat lo tein rianṭuannak ah hin Bawipa kan zo lo si ahcun voi tampi an a har caan tampi um ve ko. Oh, pastor te hi an i nuam ko lai te na kan til hau. Rethei caan tampi um ve ko. Asinatein asinatein pastor thengtheng si ti loin a homi paohpaoh hi Pathian ah aa khat dihmi kan si caah aa khat dihmi kan si caah kan zomi pa hin Jesuh Khrih kan mit aa fut ko si ahcun cu vialte chung cun Bawipa nih hin a nuah lam a kan hruai ṭhan i lawm tein kan kal khawh ṭhan lengmang hi si. Pawngkam ka zoh caan ahcun pawngkam ka ruah caan ahcun voi tampi ahcun ka thachiat caan tampi um ve ko kei zong pheh thuh lo tein. Aw tiah ka ti caan tampi um sana tein zia Bawipa rian pei kan ṭuan cu ti thatho taktak in aw Bawipa rian pei ka ṭuan ko cu zeidah ti ka ti ka thazaang ka hrim i ka dir caan tampi um ve. Rian kan ṭuannak ah a tlamtlinnak tampi um kho men ko. Keimah zong chambau mi ka si ka tling hrim lo. Sihmanhsehlaw ni ni caan ah hin pastor rian kan ṭuannak lawng si loin zei rian kan ṭuannak paoh innchungkhar kai khuasaknak tintuknak zongah kan zohmi hi Jesuh lawnglawng kan zoh ko si ahcun a za ko. Zeitluk in na fimnak zong kha zeitluk men in ṭha hmanh selaw thiam tuk ko hmanh law Bawipa na zoh tung lo si ahcun zero ka si ti i thei ko hna sih. Zeitluk in mi santai lo, mi thiam lo pa te, mi thiam lo nu te zong kha Bawipa nih dirpi ve mi cu Bawipa nih a hman ve ko hna dakaw. A fim lo zongah, a hruh zongah Bawipa nih a herh cun hman ve ko hna. Zeitluk na fim zongah hin Bawipa hmai zeihmanh na si lo ti kha i thei ko. Zeitluk na thiam zongah Bawipa hmai ah zeihmanh ka si lo ti hi i thei ko hna sih. Kan lung a ngan ding a si lo. Kan zulhmi pa hi kan zulmi pa hi toidornak thinlung a ngei taktak tu si. Kan zomi pa hi dawtnak taktak ngeimi si. Zawnruahnak taktak a ngeimi si. Kan zo dingmi pa hi a zungzal in a kan dawtu taktak cu si. A taktak ti cun minung le minung kan i dawtnak hi mu. Chikhat kan i dawi chikhat kan i hua ṭhan ko. A ṭha ngaimi kan lo na te kan ṭha hlei lo. Atu cu mi mizapi zong hi zumh ngam zong kan si ti hna lo. I zumh ngam zong kan si ti lo. Kan ṭha ko ti acting bantuk phunphai zong kha kan tam ngai i kan i fahsak sual cu i fahsak ko hna sih. Acting kan tam tuk. Kan chunglei taktak ah hin a um lo. Dawtnak taktak timi thinlung kan ngei tak lo. Tu ka rong lamang cu ka ruah ngaingai. Zia mi hi kan i daw taktak maw? Zia mi hi zeitindah kan si ti ka ruah ngaingai cang. Ka u le ka nau hna caan si ti lo, caan si ti lo. Tua COVID-19 kan tong. COVID-19 hi mi tampi thawngtha chimmi nih an chimnak ahcun zei si pakhat vaya Italy doctor pa nih pakhat a chimmi cu zei si tiah cun COVID-19 hi zeitluk in a ṭih a nun ti hi nan thei si ahcun thlalawng man in hitin nan hoih ngam lai lo ti. Mah tluk in ṭihnungmi a si ee ti kha chim. Thawngṭha chimi hna nih zeidah an chim rih ti ahcun COVID-19 hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi a kan chimmi chungah harnak vawlei cung i a tlung hnga dingmi thil ah hin aa telmi si ko cang ti hi a zummi zong tampi an um. Bawipa nih a ruah taktakmi cu zei si ti cu kan thei lo na tein harnak tu i harnak kha kan zohchih cun voi dang ah thong khat zang ka pal sula thong khat le 300 hrawng si rua te mah lio ahcun atu bantuk zawtnak bantuk hi a chuak i cu ahcun ani cu duhsa tein a kum bakin rau in ram kip ah tikhan a kat an ti. Sinain COVID-19 tu hi cu ti loin voi khat bak ah khoi tu kum kum thong ni le kum lei kua zan December thla Wuhan ah mati cun a chuak i atu hi vawlei cung vialte mi tam tuk an thi. Kan vawleipi hi zoh tuah kan vawleipi hi zoh tuah u. Kan vawleipi hi hnangamnak tlak si maw? Kan vawleipi hi deipi lawmpi tlak si maw? Vawleipi hi dei i lawmpi tlak a si lo. Kan inn kan lo hna zong kha i lawmpi tlak a si lo. Kan vanu kan vapa ṭha liangluang hna zong kha i lawmpi tlak an si lo. Tuchun caan ah hin kan vawlei nih a kalpi cangmi dirhmun in atu tiang hi Pathian zoh loin nangmah duhnak keimah duhnak kan zoh deuh si ahcun thihnak timi cu kan phan lai hi, thihnak kan phan lai hi. Ko le ka nau hna, nan i dawtnak cu chunglei in siseh tiah ti. Chunglei dawtnak taktak, lenglei ka lawng i ni tar i chunglei huatnak kha chim Jesuh nih chimmi si lo. Chunglei dawtnak taktak, lenglei cu dawtnak a langmi, a thlum almi dawtnak in i daw tiah ti. Kan vawleipi kan dirhmun Jesuh kan zohnak ah hin Jesuh a tlingmi dih a ding liangluangmi chungin Tuzan lei caan na dirhmun zeidah lawh ve? Na dirhmun zeidah na lawh ve? Zei dirhmun tiang na phak ve? Jesuh zoh lo cu thihnak a si. Jesuh zoh lo cu buainak a si. Tuzan lei caan ah kan buaipimi hi thil dangdang hna si sual si ahcun a poi tuk lai. Cu ruangah cun Steven kha kan zoh si ahcun Steven nih cun an thah ding bak ah khan zeidah zeidah tuah ti ahcun a khuk aa bil i Bawipa ka thlarau nangmah kut ah kan chanh ti. Zeidah si tiah cun hi ka lung an cheh ding a chet ding mi pa pawl hna kha zoh hna lo. Bawipa ka tei piak hna ti zong ka khat man a chim lo kha. Stephen nih cun Bawipa ka thlarau na kut chungah kan chanh ti ngam tein Jesuh lawng a zoh caah a pawng kam pawl a zoh hna lo caah khan Jesuh lawng lawng a zoh caah Stephen zong kha lungin that hna lungin chep hna man selaw a nunnak hmangin tuchun tuni caan ah hin minung tampi thazaang an la cio. Zei ruangah dah thi an ngam? Zei ruangah dah Martha in mi tampi an thi? Atu ah hin mu. Kan ni te hna hi cu hngawng cik ding man an kan zun hawh rih lo hi. Zum hlah u, nan zum mi pa hi zum hrim lo te an kan kham rih lo hi. Zei ruangah hlan lio mi hna ralṭha tuk in Pathian an rak zum i an rak thih thi an ngamh tiah cun an zohmi hi an pawng an kam si lo cu ta. An zumhmi pa Jesuh kha fek tein an zumh tikah an pawngkam an harsatnak kha an hmu kho ti lo si. Jesuh an zoh tikah cu nih cun ralṭhatnak a pek hna i teinak zong a pek hna. Cu ruangah cun kannih cu vawlei cung mi kan si lo, chikkhat caan tawite lawng kan umnak ding hmunhma ah hin a ṭhu dir sawsawmi kan si. Kannih cu hmailei tu a cuanmi kan si caah Nitin zati te kan cawl kan cangnak le kan tuah kan ṭuannak le kan hmu kan tawnmi harnak buainak vialte chungin Jesuh kan zoh si ahcun tlik zuamnak ah zumnak a kan pe i ṭhawnnak a kan pe i teinak a kan petu kan hmai i tlik zuamnak ah hin amah Jesuh zoh bu tein kan kal si ahcun teinak kan hmu lai ti hi tuzan lei caan ah nan sinah chim ka duhmi si. Cu ruang cun ṭhu sawsawh ti hna hlah usih. Na pawng na kam dirhmun kha buai tuk ti hna hlah usih. Na sining te Bawipa nih rian an pekmi cung te khan nangmah pumpak maw nih chungkhar khar maw Khrihfabu ah maw a herhnak paoh Bawipa nih rian an pekmi cung te ah khan Jesuh zoh bu tein na kal si si ahcun na pawng na kam vialte kha nangmah nunnak in Pathian sunparnak a lang lai i Pathian thil ti khawhnak kha mi kip nih an hmuh khawh lai. Cu ruang cun Micah nih zeitin na ti tiah cun aw Jerusalem ah harnak nganpi an tong i cu harnak nganpi an ton lio ah a pawngkam mi hna zong nih an zohnak ah khan mi ṭhalo a zeihmanh si lomi ti bantukin an zoh i a ngaihchiatnak vialte harnak tampi a tonnak chungin zeitin ti tiah cun kei cu Bawipa lawnglawng hi ka hngah peng ko lai tiah ti. Bawipa lawnglawng hi ka hngah peng ko lai. Bawipa nih cun muinak chung ka um lio ah hin ceunak a ka pek ko lai tiah ti. Cucu Jesuh a zoh caah a si. Pathian a zoh caah a si. A pawngkam i harsatnak vialte amah chung i rianṭuan ṭimi amah chungkhar lila nih Micah ka harnak pe hna hmanhsehlaw hi vialte ka ca harnak sihmanhsehlaw Jesuh ka zoh lai i ni Pathian nih cun ceunak muinak chungin ceunak a ka pek ṭhan lai ee tiah Micah nih a tinak kha kan hmuhmi si. Tuchun caan ah hin nangmah le keimah zong Jesuh zoh in kan kal lio ah kan pawng kan kam i ummi vialte hna kha kan pawng kan kam in harsatnak Jesuh zulhnak ding ca i dawnkhantu vialte hna kha dawnkhantu vialte hna kha na tei khawhnak hnga ding caah cun amah Jesuh ṭhiamṭhiam zoh kan hau. Kan tei khawhnak hnga Jesuh ṭhiamṭhiam kan zoh hau. Jesuh kan zohnak ah cun teinak a um, ṭhawnnak a um, a zeizong te a tling dih. Na thlarau a dam lai, na taksa a dam lai, na thinlung a dam lai. Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu khi kan a biathiang theitu kan dihlak Bawipa nih tharin thuchuah kan pek piak ko seh. Amen.